Aleluya. El a baha basta. Eh. Tamo bien. Tamo on. Pushing ainda. Sa kaba. On to a next one. Ki tin, Beach Man? Ata nos ki boss man, nos ta trobe. Mesa. Bibito. Tranquilito. Bibito coleando. Como dicen Bibito los, coleando, como dicen dicen los dominicanos. Yo voy 30 espanto, pues me quito mi máscara. Me bebo tiki awa. Tengo que paranoid, bicho. Yo tengo máscara, bicho. Salud. Salute. Ciao. E nos tin toque de queda trempan. Trobe. Ta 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 siendo tiki fastidioso pa hopi cos, pa nos mi awo. Tambe ta nos tin cu bay bolbe ahusta horario, bolbe wak ta kico, bolbe bay check. Ja, man, constante nos ta bay, mi ta kere e resto di aña aki nos ta bay tin cu deal cu hopi di e sorpresitanan aki. Pero ki basi bo sa e ta ami ta ami bisa bo bra from a spiritual perspective ami ta wak tur cos great. Ami ta mi no ta sweating it, mi no ta mi nunca ta bay mi semper a siña pa bay di pa keda neutral den emocion, bo sa manera. Mi no ta bira mucho contento. Ni mi ta bira mucho mucho jodido tampoco. Mucho rabia of mucho Of mucho sè. No mucho no bay lean full riba un pasobra einan bo ta perde control, anto bo no ta, you ain't gonna bo no ta bay haci decisionnan corecto a base di bo sa bo ta mucho mucho rabia pasobra of bo ta mucho mucho ki. Pero ami ta wak cosnan interesante na caminda bisa bo sbera pasobra ultimo mes mi a tende ku e situashon di covid aki e ta biniendo mas na kla ku e virus a wòrdu traha den un lab na Wuhan, China. That was like the first thing everybody said from the first time. Sí, pero e no ta e no tabata e no wòrdu, dus el a bira kasi un conspiracy theory, pero esaki a bota un dòkter mes di China mes, un virologist, ta bayendo afó i e ta bisando ku e koki a wòrdu intenshonalmente saká for di China. Ke men, nan nos ta mirando ku tin un un Dus saká for di China, no ku Intenshonalmente. Saká for di China, dus no ku For di e lab di no ku Wuhan. nan No ku nan a wòrdu hayá den un market. No ku nan a bai besmet e market as a test, manera esei ta eigenlijk e conspiracy theory ku nan a bai nan a bai besmet. E kos ta, men, e ta birando mas i mas kla ku e elekshonnan merikano ta hungando un ròl hopi grandi den lokual ta desaroyo mundial. Anto ami ta kere hopi di nos a yega di bin na e konklushon ei kaba ku Merka ta un tipo di, dus tin asta un saying p'e, un dicho, si Merka sneeze, nos tur ta No, verkoud if, type yeah, thing. exactly. If the United States sneezes and everybody catches a cold. Dus The Merka, whole world catches a cold. E ta mes kos ku si Merka kai, nos tur ta kai den un manera di bisa. Nos ta papia ingles konstant, nos kultura ta influensiá dor di e kultura merikano for a reason. Nos tur a konektá pa un motibu ke men e ta esei ta lokual ta bes ta wòrdu ataká awor aki ke men ami ta mira ku mas i mas e koki ta mustrando su mes di ta hopi di haber ku e lokual ta bai ta e elekshonnan merikano i kiko ta bai pasa despues. So China ta te world superpower pa semper. Tur kos ku nos ta pidi, tur kos ku nos ta kumpra ta di China, tur kos ta bin for einan. Ke men di kon anan asta asta e koki ku a pone e mundu den stop a bin for di einan. E ta pone bo pensa ku e koki always has been about power. They wanna remain the superpower and they can't. Anto e no so, i ami mes ta tin un ko e no ta djis e ta e idea, e idealismo, no no e hende na chines, pero idealismo e regimen komunista, e mentalidat marxisist ei, ku nan ke hinka, ku nan ke pone basikamente ful mundu rònt den dje. Pasobra China ta e ehèmpel di kon basikamente E globalistanan ku ta tras di tur e agendanan kier pa e mundu draai asina. Nos no nan ke kontrolá kuantu yu nos tin, nan ke kontrolá kiko nos ta wak riba internet, kiko no, nan ke kontrolá ki informashon nos ta haya, ki ki tipo di edukashon bo ta haya, you name it. So this it's all coming full circle riba esei, pasobra no tin nada otro ta pointing ku ta esei ku ta e plannan ei ku nan kier a bai den dje ku no ta resultando, anto tin tur e kon aki ku ta bezig ta plunder i ta kai fe otro, anto nos manera sosiedat ta karamba mei dje. Pero It is what it is, man. Sam, man, mi sa ku tin basta basta kos den momento bichi No, it is, but no, but it is what it is. So, manera, like, yeah, paso. Atrobe, man, bo ta wak e situashon. Again, yeah, China will be China. China's not Ah, no ta tende hopi mas. China's not gonna change. Dus awor mi ta tin un recurring joke mi ta bisa eigenlijk tur hende, hey, bo tin un paspoort hulandes, great, pero mi bo tin un paspoort chines tambe pa bo pasobra, China is basically going to take over the world and it's something you can't, oh, could take over the world in the like literally, literally, but like you said, mayoria di nos konosé tambe na China. Aki, man, mi ta bisti un asiátiko, just, pasobra na China, mayoria parti di China i Asia, tin hende bisti maskara, so that's the norm for ages already. To be honest, whatever happens, it's gonna happen. These things are already in place. These things are already, they have a wheel and the wheel is already turning. So I don't know. I really don't know what the future holds for the world. To be honest, I mean, it's not ku revolutionize kontra whatever you want to revolutionize. It has to be a very well planned revolution because these people, these who people who are in power from these different countries and these different factions, they are light years ahead. Si. And, E they're light years ahead, and I mean, we could try. I mean, I want to be optimistic and try. I don't want to sukumbí tampoko. Pero bo mester wak stratégikamente kon bo ta bai pak kon ku an, bo no por djis, no ta djis algu bo ta yega bula. Si, ban kuminsá bula kabes di hende, anto bo kuminsá bai bota atrobe, ta bin back na disiplina, bai kuminsá bula kabes di hende, bai bula kabes di hende robes. Robes, korekto. Ke men, bo mester wak bon promé ku akto, man. Anto kon aki, uai, kon aki ta nesesario, man. Ami bisao bra, ami ta purba di hold it back, ku hende nan ku mi ta papia personal. Nan sa. Anto mi no ta hold back muchu, riba esei ya riba social media mi ta pone basta surface level knowledge ami ta konsiderá of surface level information mi ke men. Pero wak tur e koki ta ti word hopi di nos a spera kon aki un 10 aña pasá na kaba. E ta parti di kon kada pasa tantu dékada, kada pasa tantu tempu, algu mester pasa pa pone nos na nos lugá. Hopi di nos ami ta kere ta tin in the back of our minds basta tempu kaba ku nos ke un kambio. Nos ta bibando hopi karo, tur kos ta hopi karo. Nos style ku nos ta biba no ta efisiente. Hopi di nos no por yega na edukashon ku nos ke yega, pasobra nos no tin e sèn pa pag'é. Òf nos no tin e sèn pa paga debe despues. Òf nos no por yega na kas òf na negoshi ku nos ke, pasobra no tin e nos no ta haya mesun leverage nan ku kisas un otro famia òf un otro fam. Tur e kos nos tur in the back of our heads we've been complaining about this shit, I guess, since forever. Forever, no? Ke men mane shit, esaki mi ta wak mane ta kibrando tur esei. Anto so tur esei, tur e famianan ku ta tin sèn kere mi awor aki nan ta asina aki. It's a big reset. Hopi kos, hopi negoshinan grandi, a pèrdè hopi. It's a big reset, pero awor mi mente ta bin back ne pone e pone de e theory ku e ta basically, so loke mi bisa awor ku doctor bisa ku basically it's a weapon against the United States. So basically, COVID is a weapon against the modern day Rome. Against the West. Against the West. Okay, so that is that is the, but then in the meu sei, eu ore eta mi mi também pensa ore, yeah, but if it's the weapon of the West, China's biggest competition and biggest asset is the West. Si. Because the West is the one that's buying all of the products. Si. The West is the one that is. Ah, mi ta puntra mi mes ainda kon e sali e sali fe China, pakiko asina hopi hende. So China tin asina hopi hende, e kos mane disparsé final, mane nada. Si, Te mas hasta nan kuminsá tira fiesta, poko dia ei, nan ta tirando fiesta den pool, ku tur kos. Oh, skucha E kos a disparsé. Exactly. I mean, Mane último, nada. Mi no, mi ta buska riba worldometer, wak unda China ta, unda I don't see China Anda la bin anywhere. Feinan, bo ta komprondé ku mi ke I men, don't se te see kona wa, bo tin China anywhere. I mean, I'm not hearing any news from Wuhan, second Sa, wave sa, or any. Nada. Nan ta riba un otro kos kaba, anto e riba tin e resto di e mundu ta dealing ku e koki ke men. Mi ta kere ta bai tin hopi kona ta bai bini na kla ku ta bai shock hopi hende, man. Korekto, e manera Paso. Sa, I want to theorize that nan a pusha nan vaccine kaba den i nan ta gewoon asina aki like, "Yeah, we already have a vaccine, so yeah, bai buska vaccine awor bosnan." And maybe it is, maybe, yeah, again, I like to give the benefit of the doubt, maybe it is just to hold the US by the balls, especially vooral ku tin tur e trade deals nan aki ku no ta Si, man. No ku ta kayendo, ku no ta. So nan ke, "Ah, okay, yeah, you want to do this? All right, cool. Here you go. Pow." Mi ta dal un hachu. Pesei ami ta bisa se ami ta mira kos na hopi doom and gloom prome. Mane ora mi a hasta repasá the Bible, the Book of Revelations, Apocalypse. Ami ta mira kos nan 10 aña patras, mane, okay, tur esaki prophecies na, ah, esaki, esaki, esaki. Ke men kos ta bai hode, ke men den mi kabes ta mane hodido, nos no tin hopi tempu mas, kos ta bai hode ku Oh, been there, done awor that. ki mas ku mi ta studia, mas mi studia, mas mi analisá ekonomia, mi ta mane, wara, eigenlijk e mundu ta bai kaba, pero no manera ku nos ta kere. E mundu ku ta bai kaba ta djis e mundu di inigualdat. Nos ta bibando un mundu di igualdat. Nos tin fresh glass of water den nos riba nos mesa aki nan. Otro banda di mundu nan ta bringa pa haya un glas di awa manera esaki. E no, e notion di Ke men. mundu, e notion di mundu hopi biaha is relegated to what you see before you. The notion of loke ta mundu, por ehèmpel, tempu nan ya mundu, mundu, ora bo papia di mundu, the ancient world, bo ta papiando di, ban bisa, Roma i e partinan ku tin afó di Roma, bo tin e Romeinse Rijk, and e partinan ku tin pafó di esei. So what would be the world for you would be in actuality a civilization. So the world would be un sivilisashon ta mundu. Ta hopi mundu a kaba. Paso ta hopi sivilisashon a bin i hopi sivilisashon a bai. So exactly, bo por interpretá asina, Asina man, mesmo. as in, oh, the end of the world is probably going to be the end of a particular civilization's era. Korekto. And that's basically how it is. And this is, yeah. Ora algu kaba, algu Algu otro otro ta kuminsá, Dus, algu nobo ta e no ta bin nesesariamente negativo, bo sa. No, korekto. E no mester ta negativo. Het is gewoon van het einde komt het begin en begin de einde. Ta Osiris. djis, ja, nos bai haya nos mes ta pasa den pasando aki den situashon duru, pero e ta parti di dje, man, pasobra kon ami mas ku nunka awor den mi bida mi ta mira hopi mas mané optimismo di djis kon kos ta bai ta mirando kon kos eigenlijk mester ta. Si no tawata pa e greed, e malgastamentu di plaka, e malgastamentu di rekurso, di tur e último aña ku si no tawata pa tur esei ku hold us back, unda nos lo por ta awor aki. Anto mi ta kere esei ta bayendo for lugá awor aki, pasobra ami letterlijk mi no mi ta duda ku djis tin kos malo so ku tin hende malo so eifonan ku ke hasi malo konstant, ku ke hasi kosnan ku ke kontrolá bo, ku ke chip bo, ku ke kiko, ku ke tin hende bon ei Tin fo, hende man. bon ei fo Tin hende tambe. bon ei fo. No, Anto tin hende djis fo. e ta Tin un hende bon. bataya entre e bon i e malo, anto di loke ami ta komprondé in light and dark, it's you know where I'm going with this. Light always wins. God always wins. Bo no ta skapa for di mi no ta bai hasi abo algu malo anto bai kere ku mi ta bai skapa for dje. There is always balance. E ta bai bin, e ta bai bin na mi, ke men tur e koki, tur e, ja, kon nan a tuma nos ki nan a hasi manera ser humano i djis kedando hasta ki nan serka manera nos isla, kon nan a tuma nos isla na hasi, man. Kon nan a tuma gewoon nos gewoon, sí, kon nan a tuma nos hasi, man. Bo ta kere e ta bai, e ta di bai tarpa hopi, no, man. Kon ta bai bin garabo back. I p'esei, man, awor mi no ta komprondé, por ta por yuda mi komprondé koki, pasobra mi no ta pone muchu atenshon na dje, i mi no ke diskutí ku hende den dje, pasobra hopi hende ta kere nan ta hopi, nan ta sabi, nan ta bisa bo, pasobra i mi ta wak basá riba kon nan ta ekspresá nan mes. Pero e situashon di Hulanda aki, mane, di kon tin asina un frikshon asina grandi, un asina un buyback, asina abo ta gana, mientras ku Hulanda, ja, nos tur sa historia. Nos tur sa kiko ta kiko, ku kolonialismo, ku misa kiko. Pero wow, nos ta den un situacion cu nos, si no tin comunicacion, si no tin diplomacia, manera mester tin. Transparencia. Yeah, then, my nigga, what are you even, pakiko bo ta einan in the first place? Pakiko anos como pueblo a pone boso einan in the first, si boso bay sinta haci cu mucho chikito, sabiendo bon cu nos ta un isla hopi, hopi, hopi chikito. A dot. Bo A dot on the ando map. Boso bay cuminsa bringa cu esunnan cu basta tempo caba a eigenlijk pone pan, ayuda nos pone pan na mesa. O aport, pensei, mi bisa bo porta bo yuda mi comprende, You know, so mi sa cu nan a bay casino hopi di nos oro, nan a bay cu saki, nan a bay cu sei, nan haci saki, nan hinca manda nos sanca, pero mi ta mira toch manera wa nos casonan nos ta trata nan den corte na hulandes, nos ta siña hulandes na nos scolnan, nos tin un paspoort hulandes, nos ta hulandes. Ke men e ora ta kiko kiko ta Mi ta cambia kere, wo. Mi ta, I do, I, bo sa no, mi ta kere ku there is some pride, nationalism. I don't want to say patriotism because it's mas nationalism in the fact that we are the first autonomous country within the kingdom. I tin hopi hende ta keda pega ariba, dus pega ariba e feit ku paso nos tin status aparte, paso nos Mucho leu, fe camera, nos no? ta autonomo. Oh? No, I can just see, check, you can see me. Yeah. No, pasobra nos ta den status aparte, of nos tin nos status aparte i nos ta autonomo, nos ta high and mighty i nos no mester ayuda di Hulanda, alhoewel ku nos kier den tur e nacionalismo ei nos ke keda clean ku nos paspoort hulandes pa as a backup measure or as a safety measure. So it is, yeah, mi ta rumiando, but in the back of your mind, you know what? Hey, mama, danki Dios, mi tin un paspoort hulandes, paso mi por bai New York, mi por bai Kiko, mi por kon, mi no tin mucho dificultad pa mi yega Hulanda, pa mi No haña un se bon pidi visa. studio, mi no tin di visa, dus mi ta kere, Tur esey. Esey ta un di un dia tiki, un dia tantisimo cos ku ta e ta mane kind of bipolarity, I would say. It's like, I don't know, or either not bipolarity, but like a schizophrenia, like un un bo ta cara aki, despues bo ta cara aya. Like a tropical schizophrenia, I would say. And ami ta kere esey ta e motibo pakiko tin bo ta un cierto hende nan ta keda kick ariba dje ku nos no ta bai Hulanda, nos no ke fia nada fi Hulanda, nos kier keda para riba nos mes, aunke ku e paramento riba nos mes lo ta mas beneficioso si nos ta independiente, toch? Ja. I mean, independence would literally be para riba nos mes, toch? Pero I don't know. Ok. Pero awor, mi costa ora so ma tende ultimo nan a caba fia 100, toch? Tin un Oh. coi na na fia un 400 miyon of de kiko anto e ta bin na fiele foi di un que ta trobe algo foi un inversionista local of ta Ah, ma tende algo algo, asina tambe ku ta nan a fia. Pero e interes ta hopi mas ku a nos como ciudadano tin ku paga back en comparacion ku e deal ku eigenlijk supuestamente, allegedly, Hulanda ta ofreciendo nos. Ke men na bira bisa ah, Hulanda ta sin ta condicion aki ainda na ke bira bisa na boso kiko a nos ta bay figure it out nos mes pa sobre aki, pero bo e ta parce ku nos ta wordo hinca den un buraco toch un tiki mas hundo por banda di un orguyoso. And what I heard too is ku aparte nos tambe fia 400 miyon di un of diferente inversionista. Corta da China. No, it's local. It's local. It's local. It's local. Local inversionista Local, yeah. local, and we are how do you call it? No, we are also making bearer bonds. We're making bonds, so you can go and you can buy the bond. So you can basically buy Aruba's debt. Abo como local. So, esaki ta di 172 biaha ku nan ta hasi esaki, ku bo por kumpra bonds. So you can buy bonds and then you have what you have, I don't know. I don't know who's gonna buy the bonds. Pero yeah, segun nan esaki ta un outcome hopi mas miho ku fia placa na 0%. Hulanda a bisa, of loke m'a lesa den media, ku This is a very bad idea. Pakiko? Paso den tur e kalkulonan ku Hulanda hasi, Aruba is gonna end up one of the most indebted countries in the world. Zeker op de top 10 lijst. Segun mi ta entendé. So I don't know why they would still push to do something and then bira bisa ku no, Hulanda no sa di kiko nan ta papia di e kalkulo, paso Hulanda no a kalkulá bon. Den mi rosea mi ta manera puntra mi mes, dude, Hulanda a inventá the fucking stock market. I abo ta bisando mi ku Hulanda no a kalkulá bon. Hulanda ta un di e lugánan ku tur kos ta ser strukturá picha presis, efisiente. I abo ta bisando mi ku Hulanda no a kalkulá bon. Ah, esei ami ta puntra mi mes. Mi ta bisa unda e bruhashon ta aki nan. Ami tampoko no sa. I bo ta keda para riba dje ku e Algo tin deal. si. Nan, dus bo ta bisa ku e deal di Hulanda nos tin ku keda papia erover, nos tin ku keda negoshá, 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 kaba ku. Eigenlijk no tin negoshashon. The main the main point of the deal is set. They're not gonna change their mind. Negotiating little puntjes op de i, un de ku ta bira un ut, esei por ta bo ta negotiating, but for the real they're not gonna change their stance. Mind you, this is Dutch taxpayers money. This is Dutch taxpayers money. So they pay Yes, and we get a loan, yes, at 0% interest. We get 600 million or something like that at 0% interest. Do you really think if I'm gonna borrow you 600 million, I don't have a few measures that I would like to put in place, especially to see if you are wasting my taxpayers' money the correct way and not spending it in some ghost, den un kos spirito einanan, den un fondo spirito einanan, den un proyecto spirito einanan kaminda ku abo ta bezig ta strika e, bo mester siphon from the top manera nan ta bisa. Boso kere mi? Rich become richer. The rich become richer and they siphon from the top and and bo mester nan ta kere ku Hulanda ta kens ku Hulanda no ta ripara. Let me let me give you one thing that they like to say, si Hulanda sacrifica nos, mata nos pasobra nan a bisa nos tin ku spaar kita 35 miyon fe AZW. 35 miyon. Bo sa kuantu un specialista ta gana? Specialista. Sin diploma rekonosí? Hm? Bo sa kuantu spesialista tin e fonan? Bo sa kuantu, pero mi sa ami lo kere sèn. Oké, un hopi sèn. E gana aki ta gana hopi sèn. Spesial, tantu spesialistanan ku tin e fonan ku tin tantu fake diploma. Danki Dios un un di e, bo mester sa e ortodontista a a sali anto por bisa, ey tene aki. Mi mi a bai hasi check up bo ku e guy ki su diploma no ta klop ni pa nada. Kuantu sèn e guy ki ta ta gana? Hopi sèn. Esei ta unu. Ora ku AZV hiba bo Colombia of wherever ke ku nan paga p'e, ya, bo ta paga kiko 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 kiko, ruman bo ta yega bo hotel, hotel nechi, hotel kiko kiko kiko, bani bo hotel tin un hospital of un klinika. Pero esei no ta e hospital of clínica cu bo ta bai. Bo ta subi den un taxi cu ta wordo paga door di AZV. Caminda cu taxi na Colombia ta 4000 peso, bo ta subi un taxi cu ta wordo paga pa AZV pa 18000 peso pa hiba bo tres ora leu pa bo bai na e clínica de lo mas clínica cu por tin pa bo strika. Y e hotel cu bo ta keda sigur sigur tin bo mesa. Un par di hende ku tin poko shares den hotel ku tambe kis bo mesa mi ke papia muchu duru tambe ta hinká den AZV ta hinká. No Hulanda ta pointing out no solamente na Aruba pero Kòrsou tambe. Bo ta komprendé anto Hulanda ta wak tur e pida korupshonnan ki no ta ku Hulanda ta bisa bo no ban kòt kòt pasobra nos ke wak mas hende muri no pasobra nan ta wak e konen ki ta pasa. Nan ta wak nan no ta kens i tur hende ta grita no of of un sierto kantidat di hende ta grita no kiko kiko Hulanda i sierto bo mesa medianan politiko ta pusha manera no Hulanda ke sakrifika nos ke mata nos autonomia staatsgreep nigga please Palabra grandi ay koyo usando palabra staatsgreep grandi palabra bo grandi kabes no por ta niun tiki bom kiko Hulanda ke ku Aruba. No, nan ke bai den nos azeta, nan ke bai den nos nos gas ku nos tin den nos awa territorial. Brother, Hulanda tin gas. Nan no mester nada di nos. Awo, bo ta kere nos tin mester referendum? Oh, dude. Of referendum ta bai yega? Pasobra mi ta mi ta skuchando poko. Wak, referendum, referendum lo tabata bon pa. Pero referendum pa kiko? Yeah, p'esei nan ta semper ta bisa, referendum lo tabata bon pa varios, varios kos. Referendum lo tabata bon, por ehempel, si nos mester a bisa, ey, nos ta fia fia plaka fi Hulanda, si, of nos ta fia fia plaka fi Hulanda, no. E ora ei obviamente lo tabata bon pa buta un referendum ta pa e 70% di hende lo bisa, si, nos ta opta pa bai ku zero rente, ku un tiki toezicht, pasobra e e punto tambe ta hopi hende tin miedu di e toezicht. Ami no tin miedu di e toezicht, abo no tin miedu di e toezicht, pero hendenan. Un hende tin ku hasié. Un hendenan tin ku hasié. Un hende tin ku hasi e toezicht. Somebody gotta do the work. They gotta do it, but some, a lot of people are afraid. But, you know, a lot of people in high places are afraid for the toezicht. A lot of politicians are afraid of the toezicht. And on both sides. I wonder why. I wonder why too. Everybody's afraid of the toezicht on both sides. Keep screaming and shouting, no, nos ta perde nos autonomia. Ningun hende, ningun hende, ora ku, ora ku bo drenta baño, pon ke hende wak bo kaka tòg? No. No. Vooral ni limpia bo kul tampoko, pasobra no. Bo tin ku hasi, it's not a nice sight. Ey, no ta un kos bon pa otro hende wak. Ora ku bo ta bes hasiendo bo konan, bon ke pa otro hende wak bo konan, bo, bo, bo skeletons in the closet. E hendenan aki, apesar ami ta sinti, ami ta sinti optimista, mi ta kere hopi di hendenan aki ta bien exposed, esei ta uno, hopi nan ta bien exposed awor aki, i manera nos a papia basta tempo pasá kaba mi ta sinti manera Hulanda ta dunando nos señal komo pueblo pa nos lanta for e soño, mi ta kere hopi di nos ta hopi konformista ainda, nos ta hopi komodo kon nos bida ta akinanan, apesar ku e ta un bida ku. E ta e ta un bida hopi caro. It is. Pa biba akinan. It is. Pero nos a bira mucho comodo cu e kraamtje ei ta habri anto awa ta sali. Nos a bira mucho comodo cu nos ta dal e light switch anto e Sende y tin luz. E luz ta sende anto bo sa nos. Y tin otro camindanan den Caribe cu Nos no ta puntra fe unda con aki con e con aki ta traha y fe unda nan ta bin. Y ken ta enriqueciendo nan mes di e monopolionan aki. Juist. Dus e ta e ta biendo riba flur i i si hende no ta bai lanta fi soño ta bai ami ta sinti honestamente tin e e kos di mas grandi pa lanta bo fi soño ta pa ora algo pasa ku un evento bo tin ku pasa den algo so si no mi bai bisa mi por bai mi por bai grita riba Facebook henter dia lanta fi soño lanta fi soño lanta fi soño bo no ta bai lanta te ora ku bo mes haya e alarma ta lanta bo. Hende sa ku ta e alarma awor te ora awor te ora atrobe I mean. Aruba mester sa kiko ke. Awor no pa no pa wak pa hende no mal komprende tambe bisa ah no pero e gainan ki ta ful chupa chupa Hulanda ku kiko ku kiko ku kon. Hulanda wak Hulanda no ta perfekto. Bai konfia ñun hende. Bo bo konfia ñun hende bo wak Hulanda tampoko no ta perfekto ma biba na Hulanda den politika e na Hulanda tambe tin eskandalo tambe tin un pero un kos si ta ta fix when it comes to politics. In the Netherlands, dus ora ku ta ta deal politica, ban ban pone asina aki, si abo ta sirbi un funccion pa ta den publike sector, publike sector na Hulanda ta hopi grandi, ok, Aruba su publike sector ta hopi mas grandi, Aruba su publike sector ta 30% di werkforce. Ora bo drenta publike sector, ya, bo ta drenta publike sector, bo ta hasi loke bo tin ku hasi, esunnan ku mester ta einan Ta einan pa un motibo i ta keda enanan te ora ku nan kontrakt i nan termino di kontrakt yega na fin òf ku nan wòrdu renobá òf whatever. Kinan Aruba ta un partido, otro partido. Un partido sinta, un sèt di hende den publike sektor, otro partido sinta, ta kita e hendenan aki, ta manda nan kas den overtolligheidspool, ta buta otro. Seti hende atrobe. I e koe ta keda bai om en om i e kiko ta pasa? Bo ta haya ke overtolligheidspool ta grandi. Pasobra e hendenan ki ta bai, nan ta sinta na kas, nan ta kobra, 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 kobra un dineral astronomiko, ya, ku por a wòrdu aloká pa otro kos, ya. Pasobra atrobe nos belasting, e manera ku nos ta hasi ku belasting, nos ta hinka tur kos den un pòt. Esei ta nos style. Pero normal gesproken, tur belasting ku bo kobra ta suppose di wòrdu aloká pa sierto kosnan ku e belasting ei ta wòrdu usá. Si bo ta kobra Wegenbelasting, ku ta bo bo nummerplaat, ta pa kaminda ta suppose di bai. Ja. Ja, asina Ok, nos bo tin un por budget pa bo ta kaminda, no no pa bai bisa bo ta kobra tur belasting, inkomensbelasting, grondbelasting, tur belasting, i bo ta bisa, ah no, e tiki ki ta bai p'esei, e tiki ki ta bai Pakiko p'esei. No! den hustisia mes, por ehèmpel, enseñansa tambe nos por sigui, hustisia, wak wak polis, polis, dikon polis no tin nan edifisio? Basta tempu hende ki ta brinka pa tin un edifisio ki nan na playa drechi, anto bo ta pone bo punto manera, kònchale, da unda sèn, unda sèn di bèrdat ta, pasobra E no ta wòrdu aloká, e no ta bai na nan. Pa traha building, grondbelasting. Si bo ta kobra grondbelasting ta pa bo traha un building, ta pa bo traha whatever building of of whatever mantenshon ku bo mester pon pa bepaalde building. So I don't get it. Anto asina bo ta bai bo ta Si bo tin ku ahustá belasting, bo ta ahustá sierto belasting, un ta subi aki, un ta baha aki, un ta subi Aruba aki, ta un ta djis baha aki, pa bo balanse'é. Aruba Pero ta djis ami. un wash machine hopi grandi. Hesus, no Un mami isla bo chi no mi un kuminsá isla ku chi esei un mi. isla Nos ta un isla chikitu pero un wash machine grandi. Ai ai ai, no mi So e ta kuminsá ku esei mi. imposibel ku nos ta generá asina hopi plaka, anto nos siudadanonan tin ku pasa trabou asina aki. Traha dos tres dos trabou y asina mes bo No, ta pero e e punto ta e punto ta tambe nos ciudadanonan ta esunnan, vooral den sector priva, ta esunnan cu ta paga pa e sector publico. E ciudadanonan den sector priva cu ta paga tur e belastingnan aki, corda bon, e belasting aki ta bay pa gobierno y ta atrobe ta gobierno ta worde paga, su salario ta worde paga door di nos. Tur e ambtenaarnan, mayoria ambtenaar, mi no bisa tur, pa hende no come mi despues, ke mayoria ambtenaar ta worde paga door di sector priva. Sector priva ta e parti di mas grandi. Pero den e parti di trahamento, den arbeidsmarkt atrobe, publike sector, 30%. 30%. E ta astronomico. Niun pais grandi na mundo, trobe ni Hulanda ni Merca, nan ta top nan 10 pa 12%. Esei mes ta halto. Ke men, it, it, I mean, it is what it is. Unda, unda bo ta mira nos e ora ei pa eleccion otro aña? Bo ta puntra hende ku ta vota, ku, ku no ta vota, serio? Ami ta wak skur vota, e votamento Bo ta otro aña. puntra un hende ku no ta vota kiko ta kiko pa eleccion otro aña? Bo ke mi honest, mi opinion honesto, honesto, honesto? Hopi chance mi un kos ta bay pasa. Hopi chance mi un kos ta bay pasa. Ta depende, depende ki, kon e parada politico ta bay ta. Ya, pa otro aña nos tin covid ainda ke men bo no ta bai wak niun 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 anaconda, bo no ta bai wak niun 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 bo mesa parada grandi di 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 you know bo mesa e masa gel of whatever. Well at least esei ta loke mi ta pensa pasobra atrobe tur kos por kambia den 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 un aña politico. Korekto, korekto. So, pero mi ta mi ta wak tin hopi chèns ku e partido grandinan no ta bai ta Mi ta bai mi ta bai no ta bai lesa haya. mi ta bai lesa bo algu ku Mi bro, mi brother stima Ay mi mama. Arjen Rasmijn a pone riba su Facebook. Ey, shout out pa Arjen Rasmijn. E guy ki ta stima mi. Get well soon, get well soon. Yes, get well soon brother. E guy ki ta stima mi ku mi conspiracy, mi conspiracy head ku mi tin. Mi sa ku e ta blow hari mi di tur e kos ku mi ta post. Pero mi a haya un, no, mi ta bira sa un koko wak bo ta pensa ku mi a haya interesante e punto di bista aki. Ku el a pone, el a bisa, Aki un aña ta bai tin elekshon i mi ta kere ku a base di e kosnan ku mi a tende i wak, mi ta durf di hasi e siguiente predikshon, 2021 ta bai straight up wòrdu kumprá. Mi ta bèt ku komersio no ta bai back up pa e partidonan tradishonal, pero ta bai pone nan mesun partido ku nan mesun kandidatonan i ta bai kumpra henter bo timeline. E platform ta bai ta populista. Ku kandidatonan nobo i un look sofistiká. Anto e ta bai sali na mas barata ku kumpra kaha di rifa. Si bo a kere ku Facebook, si bo a kere ku Facebook a dominá 2017, otro aña ta bai ta hopi mas pió. Esaki tambe lo bai marka e fin di nos demokrasia manera nos konosé. I e úniko manera ku e dos partidonan grandi lo por survive ta si nan bai den koalishon huntu i shut out e grupo nobo. I esei ta bai ta loke nan ta bai purba hasi pasobra ya kaba E dinosaurio ku nos konosé ku yama Nelson Orlando Oduber a bisa duidelijk, Lo ta bon si e dos partido grandinan traha huntu. So that's gonna happen. It's gonna happen, baby! Nos tin, nos ta bai mira. It is what it is. I nan ta bai kohe mayoria pasobra, kere mi, niun di e dos partidonan no ta bai baha bou di seis asiento. It is what it is. I nos ta back in the same, same shit. Nos ta bay mira por sorpresa na mi ta kere si no ta pa e virus, e pandemia aki a caba, nos lo ta den e saus. Ai, si, man. Ya caba e campaña. No, nos eigenlijk nos ta den dje caba, so HTC a cuminsa campaña caba. E, HTC. En, laga nan HTC, boy. Esey ta bin duro pa otro aña, mi ta spera, ma mi bisa bia pasa cu mi ta spera nan sa ki nan ta haciendo, ki nan hinca nan mesa den. So politica no ta completamente e solucion, pero si bo ta ideanan, si abo wordo yama pa politica, anto bo tin un bon curason, anto bo ta inteligente suficiente y bo tin un lomba hancho. Bo sa, esey ta bo calling. Esey ta ora y bo zorg pa bo sa ki bo ta haci, so ta pueblo ta pone bem na e pueblo mes ta bay por kita bo back. Atrobe, ami bisa di politica of di estar den parlamento, of aki na Aruba, den politica, cultura y cos, mas semper bisa, bo por ta idealista. Pero un bes bo ta idealista, un bes bo drenta idea, no, como idealista bo ke trece cambio na den un situacion cu no ta eficiente. Como idealista bo ke trece un cambio, bo ke pusha pa, cos ta diferente cu cana manera cu ta supposed cana. Pero ami sabe, un bes bo yega na no, papa. Bo sinti den, papa, cu bo wak con e cos ta draai. Cu no cuminsa bla bla bla, cu bo wak con backstabbery. E buraki sanka ta sera di bia. Kiko, kiko, kiko. Ruman, tur bo idealismo ta go out the door y bo ta bira mes cos cu gana aki. Bo ta bira mes cos cu gana aki. Ora bo wak con nan ta draai. Nan ta molde bo, nan ta transforma bo. Nan ta transforma bo, e lugar ta transforma bo. Ni con hancho bo lomba ta. Trobe, nos tin 34 aña di evidencia. Mayoria di gana cu cabay den, ami ke men. Si nan no por handle, si bo no por handle ta di tal indole, bo ta sali di biaha. Y bo repara ken a bula, ey, ah ah. Y nan sali di biaha. Pero si bo cuminsa, si bo ta den saus nan y bo get hooked. Yeah, man. Well, nos tambe mi ta kere nos wrap it up un djis aki. Si, no tin nada otro. O bo kier trece dilanti. So, No, ami ta djis monitoreando e situacion awor aki na Aruba, mi ta djis spera cu, yeah, mirando con e caso nan ta bay di COVID. Yeah, mi ta spera cu cos, yeah, everybody be safe out there. Yeah, haci loke bo mester haci pa cuida bo curpa. Esey ta un di e cosnan. Si mi tin algo di bisa den politiconan, hendenan den poder, please, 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 pone man na bo curason, no pensa mucho riba voto, bo trobe, ma bo mes di COVID ta mata, anto obrigado, votador na menos, ke men, si bo ke mas votador, cuida votadornan tambe. Y mi no ta papiando di ley seco, mi no ta papiando di tur coi loco ne, pero bo sabi bon bon di ki mi ta papia. Cuida votadornan, firme ko, yuda nos, and that's basically it. That's basically it. No hinca nos den mas debe, pasobra trobe, aki 7 aña, bo no tey, awor bon, ta 2027, tin cu paga tur cos back, tur 5.3, na 5.3%. Aki 7 aña, bo no tey. Ta puro cara nobo tambe tey. Y ta nan tambe tin dolor tete. Mi ta kere bia decision ta wordo asina sin tuma con en consideracion. Nunca, never, ningun decision cu awor asina cu na Aruba den politica ta on the, con ta bisa, nan ta yama on the long term. Tur ta on the short term, pasobra ta 4 aña, mas cu pura pura pa 4 aña. Pero debe si, ah, bo longo bo tin cu paga, ta 7 aña ta du, no. Paga So, pa yeah. esa cu nos ta besta deal cu ne awoki cu e caretera di Wativos. Ai, bonita, bo. Proyecto di Wativos. Ey, ey, mi, ey, brother, mi cu mi chup, brother, cu mi flapper nan, ah, we, ey, wow, man. E lugar ta un bonita pool. Se llama lubida mi kayak. Ba lubida bo kayak, no? Passador DJ. Tradição. É triste, man. Quando nós digo paga pe coi, anto entra ni bom trabalhar. No, Entra ni E, mane concha ali, man. E toezichthouders nan. Bia, bosta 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 purba, mi não estou lá, bosta purba, pero. Bo sabi kico ta dolor, boss man? Cu e hendenan cu, mane, idealista nan, ta sinta na cas. Dus hendenan cu por echt trece cambio na cierto proyecto, na cierto cona, ta sinta na cas. Poco dia mi ta scucha nos prome minister ta bisa, "Hey, yamando tur empleadonan publico. Dus tur overtolligheidspool, yamando nan, bin yuda nos. Di con no ta set up un contract. Pa muchanan ku ta sintá na kas, e yòngnan, esunnan ku ta pensa lihé, ku ta sintá na kas, bo ta bisa, ok, esaki ta un covid contract pa e próksimo seis, un un aña, òf seis luna pa un aña, i bo ta yuda muchanan aki. Bo no ta hink'é den payroll di ambtenaar, no, pero bo ta djis yuda nan, pasobra bo ta, bo ta, abo komo gobièrnu bo ta gewoon, bo ta paga nan komo entidat privá, komo persona privá. No, bo no ke hasi esei no. Boso no ke hasi nada dje esei. Boso ke keda mantené boso modus operandi. Wel ya. Nan ta bay wòrdu exposed, ruman. Nan ta bay wòrdu exposed. Hulanda ta bes ta exposed tur kos ki nada. I atro, abi no ta full pro Hulanda tampoko, Nacho Connie. Pero mi ta observá bon ki ta pasando. Korekto. Bo mester ta eerlijk ora ku kos ta eerlijk. Bo mester duna Cesar loke ta di Cesar manera nan ta bisa. That's the thing. Anto bra. Sin bisa, e no ta perfect, pero given the circumstance, nan ta un tiki mas eerlijk ku Merka. Bo pone así. Sè, sè. Bo pone así, no? Sè, sè, sè. Nan ta tiki mas. Nan, nan a demostrá esei den e último dékadanan. Sigur, sigur, brother. Pero p'esei ami ta kere, mi teoria tambe ta pasobra, i, i biniendo bèk asta na China, mi ta kere asta inanan e, e mès a kuminsá wòrdu hasi limpi. Ke men asta esunnan ku ta den posishonnan haltu òf tras di esunnan ku ta den posishonnan haltu na China, they they are starting to be to be dealt with. Anto mi mi ta kere na Europa tambe ta meskos, Merka tambe ta meskos. Nos ta bai kuminsá mira hopi detenshonnan ta bai kai. Nos ta bai kuminsá mira hopi detenshonnan sorprendente ku nos, shocking ku nos nunka pensa ta bai pasa, ta bai kai di hendenan den e royal family mes. Kuminsando ya Prins Andrew ta ta e promé. I was just gonna say Prince Andrew. Sí, Prince Andrew ta e promé, pero e ta e ta e ta bai sigui bai na un na un lista mas largo pasobra nan ta envolví den kosnan ku pa basta dékadanan kaba. Nos papiando linkage di human trafficking, trafikashon humano. E e i tur kos ku ta bisa sali na kla ora aki, masha hopi hende no ta bai. Bo ta pone hende tembla aki na Aruba tambe, kuidou. Sè, pero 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 si bo wak bon, si mi wak bon, ami mes dealing ku hopi di e informashon aki. Mi a kuminsá ripará mas i mas hende ta mas open na djele, pasobra nan a kuminsá ripará ku notisia no ta nesesariamente tur ora bisa bo e bèrdat. Bèrdat, juist. No, anto tin tin interesnan personal tras di loke bo ta haya riba notisia i no ta nesesariamente bo semper ta bai haya tur e informashon ei riba, ke men awoki mes tin e Periodistanan independiente mas tantu ku ta saliendo dilanti ku informashonnan, private investigators, whistleblowers, i hopi di hendenan aki ku promé tambe ku a riesga nan bida nan sali afó. Manera, por ehèmpel, hendenan di Google ta saliendo afó ku a pèrdè nan trabou, pero nan tin miedu, nan ta saliendo afó i nan ta papiando bisando kon Google ku Facebook ku diferente di e big tech companiesnan aki ta bes ta manipulá e informashon ku bo ta haya. Anto esei tambe ta algu hopi grandi pa pa nos komo sosiedat, pasobra nos tur ta kana rònt ku un sèl, nos tur ta kana rònt ku e informashon at one finger, at one just at one touch, ke men nos por haya tur kos kaba, algu pasa un sinku minüt pasá nos ta bai haya sa. Dus e e ta e ta e atrobe ami ta sinti e ta un kambio positivo pasobra Mi nunca a yega di wak, e ta e ta sinti hasta scripted pa mi. Anto tin tin un tin un teoria ish bayendo rond Si asina. scripted pasobra ta scripted bo. Ja, e ta si ja, e ta si Mi e ta mas sinti claro no ta scripted. gai, bon ta bon ta bon E ta riba sinti big ass. Bo kiko bo ta kere Shakespeare bisa all the world is a stage? Ta por nada, koe ta koe ta Correcto, resonante. e ta sinti scripted pasobra e tur cos ta sinti mane cu e ta mane bayendo stap pa stap, poco poco nos ta cuminsa ripara ken ta gaña, ken no ta gaña, ken di berdad tin interes na unda, ken no, y nos cuminsa wak e E colornan di berdad di politica, di con nos ta goberna nos industrianan, hasta di musica, brother. Hasta ultimo Kanye West a bin a sali e siman aki y a cuminsa haci e mesun cos cu Michael Jackson a haci prome cu su morto. Cuminsa expose Sony, cuminsa expose Universal, bisa nan wak abos ta duna nos contractnan cu ta mara nos. Ku boso, i ta boso yunan despues ta kome riba e konan ku anos ta hasi, ni nos meun yunan ta kome di dje. Paki bo ta kere Prince, paki bo ta kere Prince ta ta temponan ya den añanan nobenta ta ta skibi slave aki den añanan pasobra Prince i mayoria artista no tin derecho riba nan mesun nan mesun records nan. Nos papiando e movie e movie industry, e music industry pasobra Kanye West a sali anto hopi por bisa Kanye West ta loko ke kone pero e koki ful a kuminsa siman pasa ora ku Kanye West a papia ku Universal i a puntra Universal, ey, kuantu pa mi masters? Korekto, Anto exactly. Universal no No kier kier duna su disclose masters. information cuanto pa e masters pasobra Kanye West a yega na un nivel financieramente awor aki cu e por cumpra su masters. Korekto. Ke men awo e guera di bera a cuminsa y nos Korekto. cuminsa di bera mane e koki semper ta ta unfair pa tur hende. Pa tur. Y yeah, the jig is up. Exactly. You know? The, the, Exactly. The, Now is the time. Now is the The time. jig is up. It's 2020. 2020 represents 2020 vision. Nos ta suppose di haya sa e aña aki mira kosnan mas kla, kosnan ku nos nunka hasta por ta pensa a pasa of ta real. So hasta tin un dicho ku ta bisa the truth can be stranger than fiction. Oh yes. Dus nos ta bai nos ta bai ta hopi surprised pa e resto di e binti binti di kon a ku ta bai sali i binti binti un. Mi mi a papia ku un film producer na Hula na Hollywood for ya via messenger nos a kombersá anto el a bisa mi mi un koma e tin e tin hendenan rònt di dje ku tambe ta bai sali nan no tin miedu di papia mas pasobra It's over. It Anan is. no por bai sali awo i tene miedu di papia pa wòrdu matá òf wòrdu no solamente matá físikamente Mente, pero pero bo, bo bo, bo karera wòrdu, creatively, sea bo career karera wise wòrdu matá. tambe, juist, Nan no juist. tin miedu di esei mas pasobra e e ta kla. Nan no Juist. no tin No hende, esunnan ku ta tin e poder no tin e mas. no tin e mas. El a wòrdu basikamente snatch for di nan kaba. Juist. Dus awoki ta e loke nos ta bibando awo ta djis tur hende ta kuminsá bai wak. Poko poko, kiko ku kiko ta ta pasando e ultimo binti, trinta añanan ku nos plaka, ku nos edukashon, ku nos siensia, ku nos medisina, tur esei. I it's gonna be a hell of a ride pa hopi hende. Ami mi konseho semper ta manera Purba di djis haya e e parti ei di bo ku ku bo por ku bo por djis relax. Djis bo sa hasi kos ku ta pone abo sinti bon. Si bo ta bai beach un rato esei ta pone bo sinti bon, bai beach. Si bo ta baila ta pone bo sinti bon, baila. Si ta pinta, si ta kon whatever, hasi algo ku ta pone abo sinti bon i no sinti manera ku bo ta bai ta ku bo ta floho òf ku bo no ta hasiendo nada. So there's nothing you can do about it. Bo tin ku bo tin ku mantené bo mes den un vibrashon haltu, pasobra tur loke ta pasando awor ta djis pa kibra bo vibrashon. Ya, bo tin ku purba di mas, djis mas ku bo por. So nos nos a krese den un sosiedat ku nos ta mind controlled pa programá pa nos nos tin ku strive, hustle, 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 traha, traha. E no ta asina, man. E ta tin un nos tin ku tin un harmonia den esei. Tin biaha bo tin ku step back un rato, wak unda kon pa move. Anto pa ora ku bo move pa bo raspa duru. Anto p'esei ya tur hende di fona bo keda rustig pasobra kos ta bai bira pió promé ke bira mihó. Korekto, bo san liberá. Get creative. Mester keda trankilo. Get creative. No aktua a base di bo Emoshonnan. Emoshonnan i bo impulso bo sa. E no ta bai e nunka ta duna bon resultado bo sa. Dus no nos ta bai nos ta bai wak kita kiko. Shout out skinanan pa nos brothernan Fernando in the house. Yes, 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 yes. Ku Checkpoint Studios dunando nos e espacio pa nos Thank you por very much. expresa nos mes skinanan Diario Thank TV. you. Shout out. Y bo mes sa nos ta bay topa otro siman e ora y wak kiko ta bay ta e next development Yeah, si nan sure. no si nan no lock nos in. Si nan no lock nos in. Exactly. Bisa Pone nos toque de di queda, pone toque de queda dos or atardi Pidi of pa some nos mara some nos mes na crazy cas. stuff. Mara bo mes den baño for di shete or di Shete anochi. or, yeah. Te Some cu crazy dies shit or like di that. anochi mara bo mes den baño anto wak pa bo tin suficiente papel di wc pasobra e ta bai ta necesario. E ta bai ta necesario. E ta bai ta necesario. Guys, it was an honor and pleasure. Bai poco poco, be safe. Mesa. Nos tawata tey. Ey, la mata ta bon awe, man. Bet. La mata ta bon, man. Bet. Yeah, it was nice, man. I had a good, some good waves, man.